Tus rau kuv thab peb cov rooj mov rau na. Hnub no yog Ais Lis Xus thiab Maiv Kaj Ntxawm lub vas khwv. Hnub no peb muaj lub cake tam qhov pub. Yeah, li no thiab muaj noj nqaij qaib thiab. Ok. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Ua lawm txuj tshuav nyob mas. Ua lawm txuj tshuav, tshuav lawm txuj. Tshuav lawm txuj maj mam nkawd. Nej twb tshuav ne, nej twb tshuav ces thiaj li cov lawm txuj thiab maj mam nkawd tshuav. Cov daim tshuav, cov daim tshuav ua thiab tsis tau lawm. Ua lub no thiab, cov daim tshuav, cov daim tshuav. Wb twb tshuav tag ces lub no meb tshuav ib teg. Rau meb thiab, npaum meb ces tshuav teg tshuav. Koj tshuav teg ntxiv. Meb tshuav lawm. Meb tshuav. Tau lawm, koj peb. Tib no ces muab ob lub cake tshem cia li mam noj yom, noj mov ntag mam noj yom. Kuv noj cake ne. Muab dej lub loj mam noj. Muab kuv tas qaub tso hauv no nrad. Wow, yummy. Muab kuv txob thiab. Lub loj muab cia no. Ua txwv koj xwb. Muab diav, neb mam muab diav hais noj ntawm lub no xwb, tsis ua li yom. Noj sab ab xwb. ກິນເຂົ້າ. Lub no noj, lub no noj mov ces noj lub no ntej. Aib noj koj, nws kom aib nkawd noj nrad. Sawv daws noj. Koj tsis txaj muag koj quaj no. Lawv tias ub cov neeg ntawd ntawd, qee dub es no. Muab tus no tshem lawm noj lawm. Koj txhob noj wb lub. Kuv yog ib sim sawv daws noj, sawv daws noj. Wow, yummy. Thank you. Tiag tiag, kuv los. Qab tiag tiag li. Neb cas yuav tais koj peb noj mov? Tais los? Peb tas qaub mas qab heev li. Rau txhwb. Tuaj tais no. Tuaj tais no. ວັນຈຽບ ວັນຈຽບ ຈຳໄດ້. ອະລ່ອຍມາກ. ບໍ່ອະລ່ອຍ. ມັນເລີຍເຕີ. ນ້ອງກໍກ້າຕິດໄດ້ມັງ ກໍເຂົາຊື່ ເຂົາຊື່ ຕົວໝາກໍກ້າ. 我给你拿拿是嘛，我给你拿拿才好吃嘛。吃点，吃点。有点那个掉了吧？吃点，吃。 哇，你这干肉肉。 咱也看见你一个人嘛，才看见我们嘛。真好吃大咧。真的不好吃。 哦，没有，我不吃皮。 你不吃皮给我吃。Yummy。 我就不吃皮。 看啊，咱这个是光嘛，老的。ເຂົາກໍເລີຍ ລິສຸຍສາມາດເຮັດປອກເຂົ້າມາບໍ່? ເຂົາຍັງບໍ່ເຮັດດອກ. ດູ. ເອົາອີກກ່ອນ. 蛋糕 一口大大。ເຮັດໝາກເຜົາອະລ່ອຍມາກ ແຊບຫຼາຍ ເຮັດໝາກເຜົາແຊບຫຼາຍ. ເອົາ ເອົາ ເຮັດຈັ່ງໃດກໍມີ. ເອົາເດີ ຕາ ສານອກຫັ້ນນະ. ແຕ່ກໍພໍຢູ່ ເອົາລູກເຄັກນົມ ຊິເອົາລູກເຄັກຊັອກໂກແລັດເລີຍເນາະ. ນົມຊິມົວ ເມື່ອທີ່ຈະນົມ. ເອົາໄປຍົກກັນນຳກັນ ໄປຍົກກັນເລີຍຈ້າ. ຊິບູ ຊິມົວ ນີ້ຊິມົວນີ້.啊，哦，这是我的啊。屁股是妈妈的。哦。 我先先。没有，没有，不塞，又不塞，那我包住我讲。 不敢吃。No, no, 不得，哎，哎，哎。啊，我别你打，那妈妈这包子没吃了。啊，那个。 好打人这些嘛。 好，我拿吧。 我好。 Neb tsis noj mov, tub ntxhais xav. Ua tsis nyob koj. Ti ti tsis noj mov. Coj tus ntxhais noj mov, ua koj. Nws tso nws tom ntej no mas tej pom nyob hauv mas. Noj cov no mas tsis tshua xav rau thiab. Xav rau tiag. Noj cov no kuv tsis tshua xav rau tiag. Tsis tshua xav rau. Alais. No. ມຶງກິນເຜັດ ມຶງບໍ່ເປັນ ກູກິນ. ອະລ່ອຍມາກ. ວ້າວ ອະລ່ອຍມາກ. 一个字，真香。弯着舌头咂，弯着舌头咂。 爸爸。 不蛋糕，好吃。妹妹站起来，在手上。来看这妹妹。 ສະບາຍດີຄັບ. 妈妈不跟你讲，你过来讲。 ແມ່ອາເມລິກາ ເຂົາຮຽກສະບາຍດີຄັບ ກູຢາກ Hi. Hi. 干嘛？有一个他是阿美利卡，他也说สวัสดีครับ。 那个不一定，他在美国他会。 还有白，还有，还一样。那还有人们去美国。 泰国。 我这样。 啊，我的。 啊，你呢？ ເຜັດ. 我把我这个吃了。 好，我吃，我要啊。 爸爸，你不要乱扔在手上啊。 爸爸，是这个姐姐的吗？ 是啊。 那。 给妹 妹，给妹妹。 我告诉你的，爸爸，你帮我吃掉，是吗？ 是的吗？你ແມ່ ຕື້ປໍ ແມ່ ອື້ ຕື້ປໍ ອື້ ຕື້ປໍ ລູກເຂ ລູກເຂຊອບແຫຼະ. ດໍ ຢາກຈະນອນຢາກດໍລະ. ປັກມາຊິກເລີຍ. ພູເຂົາ ດູແນ່ໆ ດູແນ່ໆ ແມ່ຈຳພູເຂົາໄລ່ໝູແຂ້ງ ຊິງເຕົາ ແລ້ວພູຕໍ່ອາເມລິກາ. ລົດຖັງ ຈະຊິໄດ້ໄປເອົາລົດຖັງມາ. ລົດຖັງແຮງພູເຂົາກໍໃຫ້ໜ້າຕຸກິນຄ່ະ. ພູເຂົາ ຮະ ຮະ ພູເຂົາ ຮະ ໄອ້ເຈຍ ກໍໃຫ້ໄອ້ເຈຍ. ເອົາ ໃຫ້ເຈົ້າກໍເກີດວ່າຫົວກັນ ພູເຂົາ ພູເຂົາໄກ່ ເລີ່ມແລ້ວນີ້ ກູໃຫ້ຄືຍໍ ດົກຫຳ. ອ້າວ ສະຫວັດດີຄັບ ສະຫວັດດີຄັບ. ແມ່ໃຫຍ່ເນາະ. ດຽວເອົານ້ອງໄໝ. ດຽວກ່ອນນະ ມາຈັນ ກູເຕະ. 不要玩，不要玩。